Хицауад фӕрогдӕр кодта хъӕууонхӕдзарадон ӕмӕ коммуналон техникӕ срегистраци кӕныны процедурӕ. Фыццӕгӕм сентябрӕй цӕрджытӕн ӕмӕ куыстуӕттӕн ӕнцонӕй уыдзӕн техникон цӕстдарды органты хыгъдмӕ бахӕссын комбайнтӕ, миты цӕуӕн техникӕ ӕмӕ квадроциклтӕ. Регистрацийы мгъуыд фӕкъаддӕр уыдзӕн 15-ӕй 10 кусгӕ бонмӕ. Уыимӕ ма техникон цӕстдарды органты хыгъдмӕ техникӕ бахӕссӕн ис бирӕвӕрсыг центры дӕр. Цалдӕр регионы ацы хъуыддагӕн ныридӕгӕн техникон гӕнӕнтӕ арӕзт ӕрцыд.